Ziyabethabethana izimvo zabantu kwikhasi lethu le-WhatsApp ngolwimi lwesiSwahili kwizikolo zeli. Kungcono ukuthi baqale basifundise isiSuthu ko KZN mhlawumbe nakulamanye ama-province okungafunda khona isiZulu bafundise isiZulu khani sizozwana ngoba amanguni ayazwana nalabo beSuthu bayazwana ngangcono uqale kulungise la ekhaya. Sasazi sisengxayini eSouth Africa. Intoni lingaka ngoku nisixelela yona ezilwimi zingaka ngathi abantu abethu bexakwaze ezizalapha eSouth Africa sofuna oswari lokubhura zentoni ezo anisixolele msasazi. Hayi ngiyacela into obana liqiniselele ebantwaneni ukuthi kunzima kwa umntana ogqibe ustandard 10 abe uyakwazi ukuthetha kwa isiNgesi xa ezawuphinda aqine ngesiSwahili noko izaba nzima le into. Urhulumente wethu makakhazame ezinye iilanguage ezikhoyo. Umbono omhle lo ukuthi sifunde zonke ilwimi zase-Afrika sizokwazi ukuthi singalwi sisodwa singama-Afrika sihloniphane. Urhulumente uyayithetha into awugqiba ngayenzi ngolhlobo bethe uzawuyenza aze abaqeshe kootishara botisha isiSwahili nkosi yam bangaphinde banikezwe kwa aba bangaphakathi bazibone sebesenza into abangayaziyo because ootishala ngoku bane-load eninzi ezikolweni kuyashota ngaphakathi. So xa uzofika usazi ulwimi labo awusazulibaziseke nakwi-academics zakho so uzawukwazi uba ufunde elwalwimi like more uyabona because une-background yase-South Africa.